Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бацархайдта Уӕрӕсейы хицауады координацион советы президиумы коронавирусы фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Видеобастдзинады руаджы йӕ амыдта бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Архайдтой дзы федералон министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ дӕр. Ӕрдзырдтой омикрон штаммимӕ тох кӕныны мадзӕлттыл. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы ковид-госпитальты рынчынты нымӕц нӕ фӕфылдӕр. Фӕлӕ ног улӕнмӕ хъӕуы цӕттӕ уӕвын. Регионты разамонджытӕн бабар кодта хъус дарын рынчындӕтты ӕмӕ тагъд ӕххуысы службӕты куыстмӕ. Дохтыртӕн раздӕрау ӕххуыс кӕндзысты медицинон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Ног штаммӕй чи рынчын кӕна, уыдон фылдӕр сӕхи дзӕбӕх кӕндзысты амбулаториты. Уымӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр хъӕуы ӕркӕсын фыццаг медицинон ӕххуысы цӕттӕдзинадмӕ. Михаил Мишустин ма куыд загъта, афтӕмӕй коронавирусимӕ ныхмӕ фӕнд кӕнынц рахай кӕнын уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Регионтӕ ковидӕй дзӕбӕхгӕнӕн хостӕ балхӕнынӕн райсдзысты 5 миллиард сомы. Куыд раздӕр, афтӕ ныртӕккӕ дӕр ахсджиаг у низ рагацау сбӕрӕг кӕнын. Уый фӕдыл хъӕуы цӕрджытӕн тестытӕ кӕныны хъуыддагыл бакусын.